Tini ha jaga, jaga position malai ekdom ya. Tabuk cholinai. Cholikha. Ang pass khaijak Naikolnai Club. Kendra ball tubukha. Nainai ball. Naithok khe bul hwnkha. Naikolnai Club. Naithok khe box o ball tongjak. Naithok khe bukha, tam khaimaya. Bukha. Rajasanpur. Ball isi khainaka. Pass khairikha. Ani pass khairikha. Bukha, tam khaimaya. Kubuk naithok khe bul rwjak. Aina hai, amna heading khairokha. Aina bol yakung bol, pass khaijak. Aina rwjakha. Aina Naikolnai Club yakung bol. Tam khaimaya bol no. Naithok khe bol jak. Aina Naikolnai Club yakung bol. Rakesh sir. Ratanpur, Naikolnai Club, heading khairokha Rakesh, tam khaimaya, tebo somaliya. Pen nukha sirma bwla player sabo. Ani 10 number jersey, tam khaimaya. Aina hai, Ratanpur ni. Kaham khe hat-trick khairokha, Naikolnai Club. Naikolnai Club, Naikolnai Club yakung bol ko. Aina hai. Belai kaham khe thwng tonglaio. Aiya, kaham khe bumani. Khub naithok kha bumai. Tam khaimaya, bol tei sabrumjak, amno heading khainarkha, aina hai Ratanpur, belai no khe naithok, aina hai Ratanpur ni yakung bol, pass Khabur mano bobo. Khabur mano se. Aina hai. Aina hai, aina hai, Naikolnai Club yakung bol. Belai khe naithok khe tongo. Ratanpur, aina pass khe tlangjak, kunatwi bol. Kuniya, kuniya. Bosor tangkha. Tangnai bo khe tang. Ratanpur. Kona bwkhak tuli rokha. Ani yakung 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 bol ko. Naikhlai club ta serka. Belai khe naithok khe thung tonglaio. Belai khe naithok khe khelaijak. Ano tabuk Ratanpur ni yakung bol. Naikhlai yakung bol, Ratanpur yakung bol, belai khe khabrumjak. Joso simi sino, joso simi. Tei andro kundra aro ma hai khe. Bong se bong naithok mano taisa. Bukha? Chet bla. Borok bai chap sara kari. Anai, langka. Ang budi khe defense tongo bo. Naithok khainai. Naikhlai yakung bol ko. Naikhlai yakung bol, 10 number jersey tamo khai themiya. Ani 11 number jersey no pass khairkha. Pass khairkha. 11 number jersey tamo khai themiya. Hinai pass khairkha. Pass khairkha, 14 number jersey tamo khai themiya. Belai khe naithok, 3 number jersey yakung bol. Haini hai tabuk 10 number jersey yakung bol, Naikhlai club. Hainai 6 number jersey yakung bol, Nalchera club. Belai khe naithok. Defense cholo nugino, Ratanpur ni naithok khe bukha. 7 number jersey khabrumjak, kaham khe pass khaijak. Habar abo par khai maliya. Hainai Naikhlai club yakung bol ko. Hainai 11 number jersey no pass khai hoka. Belai khe naithok, Naikhlai club ni 11 number jersey. Out. Bukha naithok khainai. Foul to foul, foul. Bukha, center o, Naikhlai club, naithok puro munarkha. Hainai tongtlangjak. Ratanpur yakung bol. Pass khaijak. Hainai Naikhlai club yakung bol. Ratanpur. Ratanpur yakung bol. Naithok khe tlango. Sagor de. Jong place no tongo agi, ar thung. Sagor, Sagor. Hainai Naikhlai club yakung bol. Ei, bor se gari sang. Hainai, Ratanpur yakung bol, Ratanpur tamo khai themiya. Hainai Naikhlai club themar themiya. Naikhlai club yakung bol. Naikhlai club, pass khairkha, kaham khainai, hainai, thenglaijak, khaphunglaijak, Naikhlai club yakung 6 number jersey, tamo khai themiya, 8 number jersey. Lengjakha. Lengjakha, pass khairkha, khaphunglaijak. Offside. Tungloka, Naikhlai club, 10 number jersey khaphungjak, Naikhlai club ni hinai, hainai, langkha, 8 number, hainai, tuni rwkha, 6 number no, 6 number shoot khaikha. Bukha center o, Rakesh naithok khai khakla bai narwkha, 3 number jersey, tamo khai themiya, hainai Naikhlai club yakung bol. Haika, hainai hat-trick khairkha, 7 number, 6 number, Naikhlai club. 6 number ni yakungo Naikolnai Club, hai hai 10 number no tubui rwkha, 10 number ni yakungo bol, haino tubui rwkha, Naikolnai Club khaprujak, bol tubui rwjak, pass khaijak, tamo khainai siniya, haino pass khai rwkha, West Ratanpur, haino twlang, West Ratanpur yakungo bol. Haino Naikolnai yakungo bol khe tabuk, Naikolnai yakungo bol, Naikolnai Club tamo khai siniya, haino Naikolnai Club yakungo bol. Gol. Gol hapkha, ang se diba. Haino hai, Ratanpur ni yakungo bol, tamo khai siniya, Ratanpur, bol twi khaprumjak, Ratanpur yakungo bol, Ratanpur. Haino pass khaikha, drop shot. Goalkeeper naithok khaini rong sukha. Naithok ni, 7 number jersey Rakesh, haino hai 11 number no tubui rwkha, haino 3 number no tubui rwkha, 3 number no tubui rwkha, 3 number no tubui rwkha. Haino hai 7 number no tubui rwkha. Haino hai 8 number no tubujak. Haino hai 8 number, 3 number khaprumjak. Bunai. Khe naithok rong kha, bator kasukha, abono. Rong kha. Haino pass khai, Naikolnai yakung bol, West Ratanpur yakung bol tabuk. West Ratanpur yakung, Naikolnai yakung bol. Box o bol rwjak, box o rwjak. Khene khene thuna mara jone rakha. Chakha. Lottery hai. Kisa. Kasa tinta. Qualification khela. Haino hai Naikolnai Club 2 number, kamkhe passing khai rwkha. Kuna bwkhak. Defense. Haino hai. Naithok khai nai pass khaijak. Haino hai hat-trick khai rwkha. Haino hai Ratanpur yakungo bol. Haino hai Naikolnai Club ano. Naikolnai Club. Out. Takhuk ba bukhuk. Jekunu khoroksa nini ticket nai nai di. 17270, 1727. Haino hai Naikolnai Club yakungo bol. Naikolnai Club. Bol ma tengemo bo. Naikolnai Club tamo khai sani bol. Pass khe rwkha. Haino hai. Haino hai. Belai kheno naithok. Ba? Heading kha. Match rosa kha wati sekse. Gol gunai, Naikolnai Club ni wngwi. Haino hai, bol number jai tamo khai sani bol. Bol kha. Golikha, Naikolnai Club 3. Bol, bol aswk. Hai, bol se laijak. Very nice. Ta oro clear. Laijak. Tabuk chini ticket je lottery ticket chini tabuk khoroksa bo mankha. Bono ni sipanya ka 10 number tumi ka, 10 number to hai hai. Hai hai. Hai hai hai. Bukha. Borsa. Ha? 3-1, 3-0. 3-0, 3-0. Belai khe naithok khe malangkha, jersey prize borok phunugwi tongo. Aboni bagwi khwlai norok ticket ta nangkhe, norok ticket ta kinidi, norok khwlai hai abono hati tongwi khwlai hai lottery wngnai. 10 number jersey, naithok khe hai hai, Ratanpur. Hai hai, tabuk lage. Hai hai, naithok khaijak. Head khaikha. Jangkha. Pass khairok, Roksobo. Tam khai siriya, Naikole Club. Khusuri bol bol hai hai, kherina kha kha, Ratanpur. Belai kaham bol sojak, ta. Belai khe naithok. Hai hai, Naikole Club yakung bol. Naikole Club yakung bol, kwtal bol. Hai hai. Naikole Club yakung bol. Ratanpur. Pass khaijak. Hai hai. Atama, Ratanpur bol lamjak. Pass khaijak. Hai hai. Wngkha, masini. CR7. Wngkha. Wngkha, wngkha. Oh, ma. Pass khaikha. Hai hai, 14 number. Kuchuk khe bui rwkha. Hai hai, Ratanpur. Kaham khe bui rwkha. Hai hai, center bol. Hai hai, selaijak. Sabo tam bol ma nagina. Hai hai, West Ratanpur yakung bol. Hai hai. Hai hai, sabo man nagya. West Ratanpur yakung bol, West Ratanpur 7 number. Belai kaham thwngwi tongo 7 number. Kono amoni bagwi belai khe kaham. Bo bai hai bol tur tur sung thema tongo. Hai hai. Hai hai, khabo majak. Sama nagina. Out. Result 3-0. Hai hai, jersey no, 12 number jersey tam khai khenya, hai hai pass khai rwkha. Hai hai, 10 number jersey Naikole Club. Hai hai, Naikole Club. Hai hai. Era tabuk tongkho, onek time tongkho. Belai khe naithok goalkeeper. Angga, hai hai. Hapni bol tlangjak, Naikole Club ni. Norok khwnani, norok khwnani khela nai Boroi 11, Santi Bazar. Tabuk khela thwng tongo. Masamani 7 gol, Don Bosco Mandai bai, tabuk 5 gol. Omo hai kheno 5 gol masano khoroknwi wngkha dolnwi. Omo hai khe nai, tabuk borok 5 gol masai tongo. West Ratanpur khabung laijak. Balano ba tam khai khe sotuka. Abhi 7 number tuni sotuka. Pass khaikha 10 number no. 10 number. Tam khai khe 10 number jersey. Kamla hari sidi. Ma. Hai sidi kamla hari. Ma. Wah. Bo tare khalai le jo ta. Khela pai jo pai bo skill bo phunugwi nai situ ta. Abo tai nwng chess bo khlai mani ta. Tai je sa ta je thung na ro. Chess ni. Pink color pin. Borokni khela nugwi mwnwi laimani tei 1 bosor boyos bai khe naima tongo. Chini wana chinta khe swngwi wa thangwi nai. Tabuk swngwi tonglaio. Bo ta bo soka. Boroni, bo tongkha boroni. Pas sida. Kasih, just cross. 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 Ma. Ma. Ta yakung kebel mang abo. Bai, nai thang de. Eh, redi. Oh, ma. Dili ang dara bor suti nang tongmani. Oh, kor kor nang ya, nang ya langka. Suti gola ni kala, ini kayak gini. Iko. Aro ma suru tongbai kha bole. Aro ma suru tongbai. Midfielder. Kor sila su kita, te paso kor sila. Ya, mas kor sila ya. Active player bai de, active player bai de. Ma kan kulo yang. Bo ang kulo. Ama kharme kale. Hapnai player change. Rest narwkha. Mobile cover ko substitute khaijak lasa. Aboni wngkha ta hwnwi message rok phano bwkhak papai thangma rok. Aswk kaham khe thwngkha rok khela baje baje rok. Substitute. Mani bo tam khai thanya. Hey, mankha, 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 hey, mankha. Pa, langkha, pa, phirok khai sa. Yaku uda kha phirok khai mani bo tam khai sa. Hey, mankha, mankha, mankha. Hey, sudu kha. Goalkeeper belai naithok kha. Take care, nai. Practice tongna nango, tei rok tongna, kar kherna nango, second para. Kaisa sini khela, tini aswk tabuk kwplai wngkha, Naikula Club.